Caso tentativa homicídio nem acontece e a lorong tolo fula na gostune, mais ou menos tuku san resingi da meu dia horas Timor Leste. Ia acontecimento ne lezado ne benudar estudante umpas ne, hetan sona ia kotuklaran husi ema desconhecido. Hafain acontecimento lezado ne kolega sira ho motorizada transporta kedas lezado ba Hospital Nasional Guido Valadares ho dihalo tratamento intensivo. Pentel esquadra mosto kedas ia lokal acontecimento ho dihusu autorizasaun barretor umpas Adol Mandu Amaral atu husu estudante ne be mak saisasin ba ia acontecimento refere. Nune polisi servisu informasaun lorimos sasing naingida ba ia esquadra Komoro ho dihusu informasaun. Lezado Alfredo Miranda Alves husuba polisi no estudante sira atu apoio no fo informasaun bania ho di reforsa proses investigasaun. Motor ho para helap ho para helap ko sau aula tia ada pois sai ni ma sera ho sai tia pas star motor at filo ma ada pripo sema sono skoto. Sono skoto. E mane ho motor kale? Late ne ho late ne. Motor. Sono sai mas fona tia ha ba sono tia ma halai pois ho halai tu ha tu la kona de pois e mane sera halai sera pues hala ini motor yang saya latih dan motor saya sudah latih. Masih mana si restoran itu buat ni? Ia yang barak ni lihat kan? Barak. Barak. Ah, awal subah memanalin si estudan sira. Kali siapa katanya bela azura deh, mana deh bukan sah polisi. At ni emane be. So nak hawa ni at kira lah. Tepat tuan hatu nak kisah pak polisi? Hatu tuan sih. Alain dene Rektor Umpas Adol Mandu Amaral entrega kasu neba polisia ho di loke proses investigasaun. Adol Mandu promete se va inhira estudante mak komete iha kasu krimine Rektor ne se foti medidas. Acontece ne universidade. Mai be universidade ne la osa tanor estudante sira mai kampus at berkoroat. Acontece men tira oe ne agora polisi sira ene. Polisi sira agora foti ela daru sisi sasin sira ita hei ne resultaru ne. Estudante ou estudantica é melhor mais estudantica nem tal até nem também está acontecendo na universidade nem vita hein polícia será agora é né halal ser no serviço ita are resultado investigação polícia nem os sasen ser depois nem tal até nem os cata estudante ou estudante não comete a problema né cá ou é melhor mais halal também estudantica ita será agora até nem também agora polícia halal ser no serviço também a menina mas estudante barapos telaten los oh ini student to student ko oh melihat mau main tanis student. Acontecimento ba kasi na pasti ini ni motivo. Agora ito buka to are motivo na kasi polisi halo ni servisyo. Depois polisi rekomenda mai mau universidade bela halo sansan akademik. Lezado nebenu darmos estudante umpas ia fakulade saude publika alta hika sona no fila bauma hafuin hetan tia tratamento husi medikusira ia Hospital Nasional Guido Valadares. Napoleon Xavier, GMN.